Bonjour à toutes et à tous, vous allez bien? 大家好，我们又见面了。Aujourd'hui, nous allons parler de la pluie. 那今天呢，我们会分享一些和雨有关的常用的词和词组。因为雨季呢马上就要来临了，那么在这个 météo 天气预报当中呢，我们马上就会听到很多个关于la pluie 有关的一些词，所以呢，今天呢，我们就来分享一下雨季的一些词。On va commencer， 我们就开始吧。Vie ne valent pas grand-chose, elle passe en un instant comme fanent les roses. On me dit que le temps qui glisse est un salaud. 那我们都知道下雨用法语的表达就是 il pleut。那下很大的雨呢，我们学到的就是 il pleut fort， 是不是？但是呢，在天气预报当中呢，你很少会听到预报员会说 il pleut fort， 他呢是会用其他的更确切的、更精准的词或者是句子来表达下大雨。那是什么呢？那这个词呢就是 une pluie battante。battante 呢就是敲打那么这个雨是敲打的那种状态往下落的，那就是一个大雨那么结合一个句子呢，就可以说 il y a une pluie battante。il y a une pluie battante。那如果要表达一个小雨呢，一个真的是毛毛雨呢，我们可以说 il y a une petite pluie。il y a une petite pluie。或者呢，可能在新闻当中，这个播报员呢就会用另外一个词来代替的。那这个词呢就是 la bruine。la bruine。那这个词它的本身的意思就是毛毛雨、小雨。那如果说这个雨它已经不是大雨的这个状态了，是一个骤雨突然会下的那种雨，那这个词呢叫做 averse。averse。在新闻的在这个 météo 的时候呢，我们会听到 il y a des averses。il y a des averses 比如说 il y a des averses demain 明天呢会有这个大雨或者是骤雨。averse 就是骤雨。那在大雨过后呢通常是在6、7月份的时候在法国我们会看到新闻当中马上就会播放出这样子一幅画面很多这个男人女人都去拉他们的车或者是搬他们仓库里面的东西、车库里面的东西。那这个情况发生了什么呢就是因为雨下的太大了或者呢雨下的连续下了几天没有停，那就发生了水灾。il y a des inondations。那在新闻里面呢，我们就会听到 il y a des inondations des inondations 就是水灾。接下去呢，我们会听到的句子呢，就是比如说河水已经涨起来啦这个道路已经被这个封掉了那这个句子呢就是 le fleuve déborde。déborde 就是涨起来蔓延开来。le fleuve déborde。 la route est inondée。 la route est inondée 连诵都可以。la route est inondée 或者 la route est inondée 这个路已经被这个河水呢给淹没掉了那么这个情况下呢，就会有一个新闻采访之类的场景。那相反于这个水灾呢有时候会有旱灾。那么这个旱灾呢，新闻里面会说 le temps est sec， 或者天气预报里面会说le temps est sec。sec 这个词就是干le temps est sec。 Bon, nous avons parlé de la pluie aujourd'hui et maintenant on va faire un petit bilan。 好，现在呢我们来做一个回顾总结il pleut fort。il pleut fort， 那么我们可以用什么来代替呢？我们可以用比如说 il y a une pluie battante。il y a une pluie battante。 如果是小雨、毛毛雨呢，就是 il y a une petite pluie。il y a une petite pluie。 或者呢用一个词来代替，就是 la bruine。la bruine。 大雨、骤雨 il y a des averses。il y a des averses。在这个大雨骤雨过后呢，如果有水灾的话，那在这个新闻里面就会听到 il y a des inondations。il y a des inondations。 好，那么我们详细描述这个水灾呢，可以说 le fleuve déborde。le fleuve déborde。la route est inondée。
La route est inondée。如果说这个天气啊很干啊，很干旱，有旱灾的话呢，我们就可以说或者听到 Le temps est sec。Le temps est sec。好了，希望在今后的天气预报当中，如果说有一些关于la pluie 的一些天气预报出现的话，希望你们都可以能够听懂。Bon, je m'appelle Michel. Si vous aimez mes vidéos, n'oubliez pas de vous abonner. À la prochaine. 下次再见啦。